Hello and welcome back to BKLOG and welcome back to another reaction video. Ole, sopite ho, phat sot a video kana sem lou hin, ka on lou jeh le, Manipur lang thu le la anop lou jeh a chu, amun a kium hijongle, nom thei kasa pon jeh a chu video kana sem lou hin, ipi pi na le tu hin, neokhat ol dom tan, ipi pi na le kei jong ka on tan. Jeh a chu, kan sem pan hin, request ho hi kinot dan nei vanga, ipi ham ban nei cha chu kan bol teitei ding ahin, Instagram DM lang hita ta, YouTube comment lang hita ta, request na ha bol kei uvin. La hita ta, comedy ho hita ta na. Ahin tu chung, i vet diu pen chu le personal ta naote ho khat in Bangalore langa kona request an sem ahin chi hi. Chule subscriber phasa khan jong, tu masanga pana chu ana sem ahi tan chi la hi request ana sem u ahi tan. Boigin Guite na sa Chetan Chetan Chullo kiti la chu hin, ka vet kha nailou in na. Chule a la jong chu atha behseh in ahipon kum 7 kum 8 lang che tan chi la hi. Ahivang views phasa khat chu nei tho dan hile kilom e. Ipi pi na le tabang la ham, ipi ti asa ham. Maru Marang ve khom u te o. Let's start. Music chu nang ne. Ai to early 2000 keiho khanglai, Kakai Kipgen ho, hiche khanglai music chu kan gel doh ve, music chu lunghel sa. Jan kho asot mai mit sim mo. Kol nei bolna lhaset pi in. Ka lungsung lon lhin along e. Aman bei a lung kang ding hita. Ngailai mitlhi lom cheng hi o. Hin gelin bol. Aman tam dan. Hello nahi. Wow. Nahi. Hiche a last line a transition khat akhel dan chu nal ne. Hin gelin bol. Aman tam dan. Chulai ta hi, chulai ta hi. Hello nahi. Nahi khu genthei na le. Na lungnatna be. Akhoa tu ri wo khat te ho, an jo a compose a bol dan chu anal bou ve, pre-chorus, chorus hung kipan masang jep a last line akichai ding lom a chaisa pa khu na, nal e. Nya chakhat bek ta ding kate o. Hello nahi. Lai ta hi. Nahi khu genthei na le. Na lungnatna bep kahi. Lungset in. Nei ngaidam o. Asei nal ne. Na hinkho gentheina le na lungnatna bep kahi, lungset ten nei ngaidam o. Mi tamtah in le na bol thei ding jo chi na. Sei hial, sei val ngaidam. Ho se gel dom bu e. Nahin, na lungnatna bep kahi, lungset in nei ngaidam o. Na hinkho gentheina le na lungnatna bep kahi, lungset in nei ngaidam o. Ka hung tauve. Oh, themmo kichan ing ing, na hin min nei ta nge. A broken heart that ne. Ka lunggel nei hetpi jeng le chun. Genthei tin nei hin khen pon nate. Kei jeh a na genthei na ho le, na lhilouna jouse jong, kei themmo ahi nei ngaidam o, ka hung tauve. Lungset in nei ngaidam o. Na hinkho gentheina le na lungnatna bep kahi. Lungset in nei ngaidam o. Na hinkho gentheina le na lungnatna bep kahi. Lungset in nei ngaidam o, ka hung tauve. Ho, themmo kichan in in, na hin nei tauve. Bol kahin it dan, bol kalungset dan hi man bei a, nei dalha ding hita. Ho, damsel in gol chi mei ta. Khat dingin kalolhi hi mantam inte. Chita, chita. Anja seina line chu nal ne. Khatvei nin kalolhi hi mantam inte. Woo! Khat dingin kalolhi hi mantam inte. Chita, chita chulou, na hinkho na thu ahi, na dei bangin zalen mei o. Ala di ta pa chu, tu chu nan saina a chorus kaidan chu kibangin ahivanga, a wordings ipi ti seiram, asei nom pen pa chu tua chan sa lou be hi, nal le. Na hinkho na thu ahi, na dei bangin zalen mei o. Chita, chita chulou, na hinkho na thu ahi, na dei bangin zalen mei o. Lunglhaise. Now I understand. Ipi jeh a mi tamtah in hiche la hi na ha sei kei u ham ti tuchun kan het doh e. A lyrics a kona hi chu na, chitan, chitan. Chulou na hinkho na thu hi, na dei bangin zalen mei o. Ahi na mai na. Mi kikham dan thei lou chu. Love cannot be forced atiu chu. Gel doh um bou e. Force a khu ei lungset teitei ta. Mi hi force a kibol thei lou chu na. Lhado teitei ngai chu ahi ding mong mong ahile chun hung kinunglen te na hilou ding chu, hilou ding sai chu la. Ana bu ya last chorus chu khat bei to ngai keu te o. Chulou na hinkho na thu ahi, na dei bangin zalen mei o. Chita, chita chulou na hinkho na thu ahi, na dei bangin zalen mei o. Lunglhaisel in, ho, themmo kichan inting, na hin mil mei tang. Woo! Angai bu e la chu. Ngai na lom lom e chule. Ala kai dan sanga, ala kai khu ngai. Kei hi alhangpi a khu la hi. A lyrics sanga khu. Athu sanga khu, akai dan khu, ka ngai poimo ji chu. Akai dan angai po ai le. Kei ka tahsan dan a na, kei ngai dan ai bu na. Akai dan angai po po ai le. Ala chu hit sa hi jeng e kati. 70% chu hit sa ka koi chu. Ahin, hiche la hi athu jong nal chu. Mi tamtah in relate kibol thei chu. Adeh a, break up nei ho na. Kikhen ho, khen nung sa nung gel dohna khat. Point khat, nal kasa khat chu, a lyrics a chu, achaina langa asa pa lyrics pa chu, achaina langa chorus pa chu ngai kasa in. Chule akai dan chu, anjo a kasei, ipi ta, a chorus kipan masanga, neocha kahin khel dan pa ho chu khu, angai mong mong. Hiche tabang chu, iti sei dam, early 2000s le 90s laiya la khu hiche tabang khu imu jiu hi a, tu langa hi hiche tabang hi composition um behseh talou chu, ahivanga tun jong ngai kasa thou hiche tabang composition hi. A beating le a music jong chu kasei ba banga early 2000s ahilou le late 1997, 98 khang laiya music tabang hi chu, a music chu achangkang thou na in hijongle lunghel um e kati chu, a music pa chu. Hiche khang lai chu geldoh um bou e. Angai bou e, lungset tah in, Boigin Guite a channel jong chu subscribe pi uvin lang, a la jong chu original na ve nom a le, hiche ama channel a chu um ahi o, na kivet thei uvin lungset tah in, channel jong chu na subscribe pi uvo. Ole, ipi pi nai le, with that, adios.